Wah, semangat banget. Wah. Iya. Keren betul itu. Siapa itu ya? Indo React. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React. Oke guys, kita dengan Akmal Anissa lagi guys ya. Jadi hari ini kita mau lihat lagu lagi nih. Kemarin kan kita sudah lihat lagu pop ya. Sekarang kita lihat lagu rock. Kamu suka rock apa pop? Lebih suka pop. Pop ya. Apa dangdut? Enggak terlalu suka. Oh, enggak terlalu suka dangdut. Tapi suka? Enggak, karena di telingaku kurang ini aja sih, kurang. Yang paling itu aja. apa? Yang paling itu apa? Pop. Jazz. Pop. Oke, pop Korea gitu. Enggak. Rock Kurang juga karena pusing gitu dengernya. Bukan rock yang keras, maksudnya tuh rock kayak apa, slow rock gitu, Judika. Judika tuh rock loh. Oh iya. Iya, suaranya. Bisa sih kalau kayak bisa gitu. ya. Yang penting masih enak didengar sama kuping ya. Gitu ya. Oke. Nah, sekarang ini ada salah satu penyanyi Malaysia yang mirip juga dengan si Judika, tinggi-tinggi suaranya ngerok-ngerok gitu. Namanya Azlan. Nah, ini dia ya, namanya Azlan and the Typewriter. Typewriter ini nama bandnya dulu, tapi sampai sekarang masih dipakainya namanya. Judulnya Lagu Untukmu dan Jangan Hianati Aku. Oh, itu 2 judul. Ya, 2 lagu. Oh, 2 lagu. Ini lagunya terkenal semua nih. Yang paling terakhir ini lagunya ini, Jangan Hianati Aku. Ini pernah di cover sama Sule. Nah, ini live di UniKL. Kayaknya ini dia apa? Acara wisuda. Nah, acara wisuda nih kayaknya. University Kuala Lumpur. Ya, selamat wisuda ya. Selamat graduate ya. Graduate kan bahasa Inggrisnya ya? Wisuda tuh ya? Graduation. Iya kan? Graduation. Nah, kita lihat ya Azlan and the Typewriter ini Lagu Untukmu. Yuk. Indo React. Convocation ceremony. Oh, kayaknya ini apa, acara wisuda, apa namanya ya kalau bahasa Indonesianya ya? Acara wisuda, pelepasan mungkin ya. Pelepasan mahasiswa kayak ya. prom night gitu ya. Tuh kan mahasiswa semua. Tapi ini nggak formal kali ya? Enggak, kayaknya. Tapi ada rektornya kayaknya di belakang tuh. Dia lagi duduk. Tunggu. Ini Azlan. Salam tanya kepada semua graduan UniKL. Tiada bintang. Belum mau udah kayak gitu. Iya. Keren ya suaranya. Ini dulu pernah aku cover, tapi versi ukulele sama cewek. Tapi nggak tahu cewek itu sekarang ada di mana. Yang rambut pendek itu bukan sih? Yang rambut pendek, kamu pernah lihat apa? Yang mana? Salah ya? Enggak, kamu pernah lihat cewek yang rambut pendek itu yang cewek yang mana? Yang sering cover di Indo React dulu. Kok kamu tahu? Karena itu sudah aku delete. Masa sih? Masih ada kok. Ini lagu pertama nih, Lagu Untukmu. Nah, langsung nyambung lagu kedua ini. Cuman sedikit aja. Lagu kedua, lagu yang paling baru soalnya. Jadi sekali lagi saya mengucapkan Tahniah, tahu tahniah? Tahniah itu selamat. Para wisudawan. semua harapan bersama. Sekira kau lalu dalam hati. Gimana? Aku mau tahu pendapat kamu dulu setelah mendengar suaranya sebentar gini. Di luar ekspektasiku. Oh, keren nggak? Keren banget. Keren kan suaranya kan? Nah, ini salah satu penyanyi favoritku di Malaysia juga ini, Azlan. Aku menanti bayangmu ini. Andai engkau datang dalam mimpi. Tuh kan ada rektorengannya belakang. Ngantuk. Kak, main handphone dia. Gue ngantuk.
Wah, gila. Keren ya. Universitas Kuala Lumpur ngundang papan atas ini Iya. hitungannya. Lah ini konser pas wisuda sih. Iya, di wisuda, di Bayar pas berapa ini? wisuda. Keren, bayarnya mahal loh ini. Kalau kamu dulu, kamu belum wisuda ya? Lupa aku kirain sudah Sudah wisuda. SMA dulu pernah sih. Apa? Ngundang bandnya, band Ini, lokal ya? Hadro. Hadro. oh, Sholawatan. Oh, kamu kan itu ya, apa? Madrasah Pesantren, Aliyah. madrasah. Jadi sholawatan. Iya. Bagus itu, bagus. Perlu dicontoh, patut dicontoh. Sholawatan. Berarti kamu tahu sholawat ya? Iya. Maksudnya sholawat apa aja kan banyak Iya, sholawat. banyak. Dikit. Tapi bagus, bisa sholawatan bagus guys. Jadiin bukan jadi pacar, istriable. Istriable. Kalau kalian ini masih single guys, nah boleh lah itu tulis maharnya berapa. Gitu. Ayo. Ayo. Jangan pernah engkau hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan Rektornya diam aja. tari Dia jaga image lah. Mau joget nggak enak. Mau lihat yang apa mahasiswanya heboh. seperti rembulan. Ini kayaknya bayar berapa ya satu orang ya? Patungan gitu ya? Iya. Share gitu, misal satu orang 100 ringgit lah. Kalau seorang 100 ringgit Berapa 100 sudah ringgit? banyak itu. 100 ringgit itu 350.000 rupiah. Oh ini berapa ribu ini? Ya ini banyak ini. Nah, kalau sudah sampai 10.000 lebih ini kalau dikumpulin paling. Ya wajar lah dia ngundang Azlan, ngundang satu lagi ada banyak. Ngundang Dato Awi, tahu nggak? Belum tahu kamu ya, nanti kuliatin juga Dato Awi. Di Ini satu legend-legend semua. acara ini atau Iya satu acara ini juga nih. Ramli Sarip, tuh legend-legend semua diundang ya. Saat molamu, ku rasa resah bila kau tiada. Hatimu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Wah, semangat banget. Wah. Iya. Keren betul itu. Siapa itu ya? Ya, ini siapa ini? Ayo guys, komen guys ya. Kalau kalian ada yang nonton gitu. Nah, teman kalian bukan ini guys. Wah, kayaknya dia itu banget ya kenal dia relate banget sama Iya, relate. kehidupannya. kehidupannya. Yes. Oh tuh langsung masuk giant screen ini loh dia Iya. tadi. Langsung masuk di atas. Percaya selalu yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu Wah ini dosen-dosennya semua nih kayaknya. berjanji padaku, percaya selalu yang memilih aku. Semua sini adalah dirimu. Oh, gila yang cowok-cowoknya nyanyi semua. Kayaknya memang relate semua ini sama kehidupan mereka ya. Sedih. Orang masuk TV, orang masuk TV. Oke. Keren. Assalamualaikum. Keren Azlan ini. Azlan ini kalau live memang nggak pernah mistake dia. Keren banget, power banget kalau setiap dia live. Indo React. Gimana menurut kamu suara dia gimana? Kalau aku sering kali reaction, pengen tahu pendapat kamu. Bagus sih. Ini apa namanya, di telinga aku cocok kalau yang kayak gini, rock yang kayak gini. Kayak gini ya. Lagunya juga easy listening juga. Oh iya, lagunya langsung terngiang-ngiang ya. Nanti paling habis ini langsung setel ulang lagi. Oke, ini juga pernah aku cover loh ini. Jangan hianati aku kalau oh nggak iya. salah. Belum pernah deh. Di-upload nggak? Yang lagu untukmu. Dulu di-upload lagu untukmu. Sekarang sudah aku delete Kenapa? karena mau bikin ulang channel yang khusus lagu-lagu cover gitu. Nanti kamu ikut nyanyi ya? Boleh lah. Boleh ya nyanyi. Kalau suaranya diedit. Sholawat kita ya. Iya.
Oke, nanti kita lanjutin lagi lihat lagu-lagu lainnya dari Malaysia, dari Indonesia juga insya Allah ya. Jadi jangan lupa subscribe juga channelnya Akmala Anissa. Akmala Anissa Channel. Bagi support juga guys supaya channelnya lebih berkembang guys. Sekarang sudah 2000 berapa? 2600. 2700 guys. Oh iya, Iya, 2700. 2700 luar biasa ya. Mantap. Nanti 3000 bikin giveaway, Mas. Giveaway apa? Giveaway solawat ya. Nanti kamu solawat loh, solawatan kamu waktu 3000 subscriber. Aduh. Gimana guys ya? Biar Lip keren. sync, lip Iya, sync. lip sync. Atau ngaji gitu. Kan orang pengen denger kamu kan lulusan ini guys, madrasah, pasti ngajinya bagus. Oke guys, jangan lupa nonton video yang selanjutnya lagi dan itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.